This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe party bai channel lamsogo, YouTube channel norok kaham tong, ang to kaham tong mas de he, and norok kaham da hamya comment khai sadi. Hwnkhe chwng tini salainai Bwtharnai Saboni part 3 ni theke part 4 jora mistake scene norok thumbnail tai title nugwi no saima kanang sana nangliya. So norok video no puila paithak jora nai and o video just entertain ni bagwi se tei kebo hate khai swnamjak manya. Hwnkhe tabuk video no suru khailai siwana. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, ang video no pause khairkha, boni rukutu biyang phasing naidi, boni left side phasing. Nai tei kisa angle phunuk phuru hwnkhe, norok kaham nukmano, tabuk hwnkhe right side phasing thangkha. Nai tei kisa angle phunuk phuru hwnkhe biyang thangno, phir se left side huja de bai. Hwnkhe norok kaham sai mankha na, omo mistake. Okay. Hwnkhe tabuk o scene o naidi, o dara phai tong phuru boni ukulugo bike saka simi masa ayang ukulugo kachak tongo. Tei kebo kwrwi, norok kaham khe naidi ko, kebo kwrwi. Tabuk bo dara no buna nai phuru hwnkhe, tabuk o mangni o police rok thaisingo to investigation khai hinwi se ayang biyang thang pailio. Tabuk oro hwnkhe borok sokoi tong pailio, thaisingo se kwrwi. Norok kaham sai mankha na, omo kaisa mistake. Hwnkhe tabuk o scene o naidi, bebagwi gunda rok team bebagwi oro hwnkhe tin jona nukjakha, omo mangnwi bui kabujaknai masa. Tabuk naidi, o ang tabuk je video post khaimani, o borok hwnkhe kunu jaga phano se nukjaya, tabuk borok no sokpaikha. Hwnkhe ani jora thangkhe omo ang mistake wngjago, norok mistake dangjak comment khai sadi. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, ang video no pause khai rwkha tei arrow sign bo ri rwkha. Hwnkhe tabuk o jaga masa pillar bai, jang arrow sign mani pillar bai dara hoki masa kwlaijak. Bwswk gana gana. Hwnkhe tabuk amoni pore koi ekta scene ni pore chini o dara bujago kwlai thangmani pore ang thaisingo arrow sign mani a pillar ni gana ni borok biyang thangmaikha. Norok kaham sai mankha na, a jaga hwnkhe to clearly kwrwikha. Norok kaham sai mankha na omo big mistake. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk bwskangni mistake sai mana muchungkhe o video clip no kisa nainagradi. तुमसे ना हो पाएगा। Mana ganai. Thongmani. Bwkha nangwi kha. क्या बोला तूने? Hwnkhe norok bo o clip no nugwi no nuclear phatima hai kheno phati bai kheno bwkha rogo, bokhor rogo wanajak bai kheno tamo hwnwi sama kwlai kha hinwi. Hwnkhe norok o mistake sai mana muchungkha khe last jora naitongdi, last jora ang video ni last paithak jora o sanai omoni mistake tamo. Cheating करता है तू। Cheating, cheating, cheating करता है तू। Hwnkhe haino hai tabuk bo chwng bwskangni mistake scene sai manlaina swkang o video clip no kisa naina laigrano. A video clip no naina swkang norok video no like khai khongkhe like khairana tabukdi, hwnkhe and subscribe khai khongkhe subscribe khaidi, bell icon click khaina olo share khairana tabukdi. Hwnkhe norok video no puila paithak jora naidi and o video just entertain ni bagwi se kebo hate khai swnamjak mani ai tabuk o clip no nainagradi. Chamathwi. Chwng borok tin tong khwna kwrwi. Jeswk tin tong. वाह, क्या सीन है। Ang sao no nono. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Chwng borok tin tong khwna kwrwi. Jeswk tin tong sak happy khe tong thana si. Hwnkhe norok kaham khe sai mankha na aro tamo mistake je koi ekta clip nukma baino. Je saimanai rok hwnkhe ang nono 5 second time rwnai, norok comment khai sadi, hwnkhe je saimaya rok hwnkhe bongni bagwi 5 second naising tongdi, amo pore chwng saiman lainai. Five, four, three, two, one, and stop. Hwnkhe norok comment khai sakana bwle, kintu ba nai painai, saimani painai comment ta khai do. Hwnkhe norok kaham khe saimankha na aro tamo mistake. Mistake hwnkhe video khe choli tongo, choli tong phano background no je reality ni khorang le to phaiya aswk, background no se tam tam jani onyo biyang biyang jani ulta pulta khorang phai tongo. Waisa ya waini ya tin bar amo bo norok kaham khe saimankha na amo big mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tini bagwi aswkno kha khe norok video no chakhanani, jodi video no chakha like, comment, share khaina tabuk, especially subscribe bell icon click khaina olo share khaina tabuk di prank video khaino notification sogwi mana bagwi. And oro video just tini bagwi se kebo hate khai swnamjak bare bare sajak tingo. Hwnkhe norok naising tongkhana thaising mistake tamo. Hwnkhe ang sai khinarno bukhugo se dadrop ko, aswk bai se bwkhao nangkha po. Norok kaham khe sai mano, omo to mistake no bukhugo dadrop ko, totar ni se laya khongo bai khe bwkhao tang phano nangya ba, hede ba na? Norok kaham khe sai mano, omo kaisa mistake. And norok malaini next video, tini bagwi aswkno, tata.